tervitust. Kõigepealt ma räägin teile Artur Alliksaarest ja loen tema luuletusi ka, aga ma ei räägi temast mitte juhuslikult, vaid sellepärast, et ma arvan, et praegusel ajal, kus valitseb ahnus ja omakasu ja võimu imu, on häda vajalik rääkida asjadest, mis tuletavad meelde tõe, armastuse, omakasu, püüdmatuse ja kõik need muud õilsad asjad. Ja Alliksaare elu tõestab seda, et kõik on võimalik ja luua on alati võimalik, isegi kui tingimused on täiesti võimatud. Ja ma alustan ühe Alliksaare luuletusega, mille pealkiri on kahe ääretuse vahel. Merel ihalen kallast ja kaldal merd, pimedast surmavallast läbi viib mõtete lend. Tuul aina puhub ja puhub, aimandas ise end, nägevad päevades, kuhu õisi on varisend. See on Alliksaarele väga iseloomulik see luuletus. Selles on juttu vastandlikkusest, inimese kahest poolusest, mis on meis iga ühes, merelihanel kallast ja kaldal merd. Ja see on meis kõigis, aga Alliksaar on seda täiesti täpselt, briljantselt väljendanud. Ja Alliksaare elu on tegelikult seotud suure inimeseks olemise saladusega, et Alliksaar oli küll elav inimene, ta liikus 43 aastat Eestis teiste inimeste seas, 43-aastaselt ta suri, kuid tema elust tegelikult teatakse väga vähe. Tema elus on aegu, mille kohta tegelikult siiamaani kellelgi ei ole selgust, kus ta nendel aastatel viibis ja mida ta tegi. Ja ta on ka ise nende aastate kohta andnud vastuolulisi seletusi. Näiteks üks aasta 40 kuni 41 sügisest sügiseni ongi tema elus üks teadmata koht ja seda on hiljemgi olnud ja üldiselt tema elu oli pühendatud täielikult luulele ja oma luuletused kirjutas ta täiesti võimatutes tingimustes. Ta oli vangis 53. aastast, ta arreteeriti ja ta sattus esimestel vanglaaastatel või vangilaagri aastatel sattus ta kriminaalide hulka, nii et ta ei kannatanud seda välja ja ta tegi enda kohta niisuguse täiesti enesetapjaliku avalduse, et teda viidaks poliitvangide hulka. Ta tunnistas selles avalduses, et ta on olnud Saksa sõjaväes ja et ta on olnud seal nendel samadel põhjustel, mille pärast olid väga paljud Eesti noored mehed Saksa sõjaväes Eesti vabaduse nimel. No ja siis talle muidugi siis määrati juba kõrgem karistus 25+5, aga
siis ajad muutusid ja ta sai sealt vangilaagrist vabaks 50-ndate teisel poolel. Ja peale seda elas ta puruvaesena Tartus ja kirjutas need luuletused, mis kuuluvad tegelikult Euroopa luule, no parimate luuletuste hulka. Kui need oleks tõlgitud, oleks Alliksaar maailma kuulus luuletaja. Ja Alliksaart olen ma ise näinud, ta oli mu sõber kunagi ainult 2 aastat, seepärast, et kuskil aastast 64 kuni 66, sest 66. aastal ta juba suri. Ja Alliksaare elus oli üks suur armastus, luule, ja selle sisse mahtus ka tema armastus Linda Alliksaare vastu. Ja Alliksaarest on nii erinevaid arvamusi, nagu teda ei olekski ühe inimesena olemas olnud, vaid nagu oleks olnud nii palju Alliksaari, kui palju oli neid, kes teda tundsid. Ja minu meelest oli Alliksaar seda tüüpi inimene, nagu vahel vene ja prantsuse kirjanduses räägitakse vaeseks jäänud aadlikest. Alliksaar oli ühelt poolt väga eluvõõras inimene ja teiselt poolt väga sügav inimene ja tal oli omadus tantsida kuristiku kohal, nii nagu Alver ühes oma luuletuses kirjutab. See tähendab, et temas oli ühte teatavat liiki rõõmsat muretust, kuid see ei olnud mitte kergemeelne ega pealiskaudne muretus, vaid see oli selle inimese muretus, kes teab, et nii kui nii tuleb surra, iga üks sureb, aga et see, mis see ikka teeb, selline julgus, elujulgus oli Alliksaares. Ja seda meelde tuletada on praegusel ajal hirmus tähtis, hädavajalik, sest et elujulgust ja armastust ja pühendumist vajab maailm praegu kõige rohkem. Ja mida ma selle ajal mõtlesin, kui ma ütlesin, et Alliksaare elu oli nagu tants kuristiku kohal, ma mõtlen seda, et Alliksaar oskas iga hetke üle rõõmustada, kus vähegi midagi rõõmustamist väärivat oli. Ta ei nurisenud, kuigi temal oleks olnud võib-olla kõige rohkem põhjust nuriseda, kuna ta noorus oli möödunud Nõukogude Liidu vangilaagris ja sealt tagasi tuli ta juba haigena ja ta teadis, et ta elu jääb lühikeseks. Ta ise teadis seda väga hästi ja sellest hoolimata rõõmustas ta kõige üle, mis oli talle oluline, näiteks luuletuste üle. Alliksaar võis tundide kaupa lugeda näiteks Rilket, sellepärast, et ta armastas seda ja ma tahtsin veel öelda seda, et mispärast tänase õhtu nimi on Kuldne kroon. Sellepärast, et kunagi see oli vist Andres Ehin, kes ütles, et 60. aastatel,
60. aastates ei olnud midagi muud kuldset kui ainult kroon põlatud poeedi peas. Ja Aliksaar oli siis see põlatud poeet, kuna ta oli tõesti põlatud, tema luuletusi ei avaldatud tema eluajal, võib-olla üks luuletus kuskil. Ja põlatud, mis mõttes põlatud? Põlatud sellepärast, et ta oli Nõukogude vangilaagris istunud, tema minevik ei olnud sobiv sellesse aega. Ja tema luuletused ei olnud samuti sobivad, sest ta luuletas täpselt nii, nagu ta seda õigeks pidas ja ei teinud ühtki mööndust. Ja oma elus ta samuti ei teinud ühtki mööndust, vaid ta rääkis ikka asjadest nii, nagu need on. Ta rääkis ikka tõtt. Ja sellepärast ta kannatas ka tihti ja tema luuletusi ei avaldatud. Ja tal oli isegi keeld minna ülikooli kohvikusse või Tartu kirjanduse majja. Teda ei lastud sinna sisse, sest ta ütles inimestele ikka tõepoolest tõtt näkku. Ja kui oli tegemist mõne viletsa luuletajaga, siis ta ka ütles, et ta on vilets luuletaja. Mitte, et ta sellega oleks tahtnud inimest solvata, ta ei võtnud seda üldse isiklikult, vaid tema meelest oli õige öelda asju otse välja. Aga ta tegi seda väga säravalt, väga elegantselt. Aliksaar oligi väga elegantne inimene ja see Tartu ümbrus ei sobinud temale mitte üks põrm, kuigi ta oli mõistetud seal elu lõpuni elama. Kuna tema oleks olnud niisugune suurte linnade ja kohvikute ja niisuguste maailma mõõtmetes seltskondade inimene ja ta oligi, me teame, et ta oli väga suur kirjanik, ainult et siis ei öelnud seda keegi. Ainult väike kitsas ring, sõprade ring tunnistas seda. Ja ma loeksin nüüd ette mõningad Aliksaare luuletused, et võib-olla enamus teist teab neid nii kui nii, aga ei ole kunagi liig luulet lugeda ja luulet meelde tuletada luulevaesel ajal. Ja sünnitakse, kuigi tuleb surra ja armutakse pettumuste trotsiks mõnd ilu hämmastavalt peent ja kurba, hing leiab ilma, et ta üldse otsiks. Kõrb olen kurjalt vinetavas põuas, ma kannan endas kosutavat kaevu, nii kaugel, et ta veenima ei jõua, ja põdema jään janu võikaid vaevu. Saan haavu unelmate sõjatandril, ei taha ja ei oskagi neid katta, laev olen, mille sadam asub mandril, mis praegu on veel merest kerkimata. Tuleb ingel ja puudutab vett Franz Kafkat lugedes. Sa veenad marru sukelduma laeva, surm heliseb kui muusika et tüüd. Öö kaldal keegi valvet algab aeva, kõõrsõnad suus ja ihul võõrad rüüd. Sa oled igatsuse hiigel võppe, piir, mille taga hing on hirmust tumm.
seal tajub paikuda, kus ükskord lõpeb hõõg hetki laulma pannud lennulum. Sa oled karje vaiksest viigisalust, kus vigastatud unelm ravib end ja toibub pettumuste piigivalust, et meenuks taas too targu ununend, kuid ammugi sind paaritanud paine, mis seest on ängistav ja väljast umb. Tuul tõukab sind, sa poolitud kui laine, üks suundadest on õige, aga kumb? Ja kes ja kus ja milleks millal piinu, su ümber tiirleb, kiivab, riivab sind. Sa kurbi hõiskeid neelad nagu viinu ja süda, see on vilgukivist lind. Sind krooniv mõte kustub, kiirgu püha ja tulevik on sinu jälgi täis. Sind sunnib taide kirg, see kirg on püha, saab suureks, kes ta nimel hälbi käis. Asüüliunne hingab sinu virgus, su sügavuste udust kõrguv kõrv. Tõe õudne õndsus, pingsalt ringav sirgus ja põrgut õlmitsema panev põrm. Su sünge hellus laiub üle taeva, ürg üksildaste ulukite hüüd, mis kaunilt kannab needust, vabalt vaeva ja vapralt väsimust ja sulnilt süüd. Mis saab sellest loomuse valust? Munede silmile vaatus, valguse vabisev voog. Öö ikka on millegi kaotus, viib hommik, mis õhtu toob. Nüüd mõistan ma sambliku juttu pimedail katuseil. Nüüd usun ma ämbliku nuttu kärbeste matuseil. Ma lõpmata kaugele loovin, sest öö on nii merine, mis saabub ja mida ma soovin, on jubedalt erinev. Kus leida võiks elule alust, vabade naeratust, mis saab sellest laulude valust, tuultele kaevatust, üksteisesse segi ja hälbi, kajad on sattunud, ei laineis sa säilida jälgi, rajad on mattunud. Sa möödud ja iial ei möödu, sa lähed ja ometi jääd. Kõik mõisted on sõnadeks löödud ja palavalt läituvad jääd. Su rinnad on rannad, on linnad, et sadamais joobuda, pean tasuma rõõmude hinnad ja ehmudes loobuma. Ma lõpmata sügavalt riivin, sest töö on nii rajune, on sulgumas riimide riivid, me vaikusse hajume. Kus leida võiks ilule alust, julgete naeratust, mis saab sellest igatsusvalust, tuultele laenatust. Sa möödud ja iial ei möödu, sa ruttad ja ometi jääd. Kõik sõnad on kildudeks löödud ja heledalt loidavad jääd. Sõõm puhkust su südame saarel, üks armunud, hirmunud viiv. Siis jälle mind tiibade kaarel suur tume ja tundmatu viib. Ma lõpmata kõrgele viskun, sest öö on nii kohutav. Saab otsa mu uljuse pisku, kuid oht on nii kohustav. Kus leida võiks võlule alust,
tarkade naeratust, mis saab sellest kirgede valust, tuulte poolt vaenatust. Sa möödud ja iial ei möödu, sa kaod, aga ometi jääd. Kõik mõõtmed on mõtetuks löödud ja lummavalt lõõmavad jääd. Nüüd mõistan ma sambliku juttu kivide palgetel ja hingede andumisruttu tähtedel kalgetel. Munede vahele jaotus valguse värisev voog. Päev ikka on millegi kaotus, viib õhtu, mis hommik toob. Suitsusõlmed, tungalterad, näljaväljad, ajahõng, hurmakoonlad, surmakerad, hargneb, ürgneb elulõng. Kelle hõisked, kelle karjed, kelle hala, kelle trall, tulvab tuska, voogab varje, hõljuv, all on uduvall. Paljud tähed, valjud tähed, kurvad õied õnne puul. Kust sa tuled, kuhu lähed, peatumatu põhjatuul. Kadal palu, madal taevas, tukkuv nukker päikene, umbne õhtu vargses vaevas, laukarooste läikene, aate uned, tunde põuad, südant ründav tumedus. Kas sa loita, toita jõuad, virmaliste kumendus. Kustumatud virvatähed, valuõied elu puul, kust sa tuled, kuhu lähed, lõppematu lääne tuul. Peie peiud, verepulmad, salvavad ja salgavad. Ammu surnuks peetud ulmad, kuskil jälle algavad. Mällu, halla, taude, haudu, nagu rahet krabiseb. Hinge kaudu kannad raudu, mõtte häälsus vabiseb. Ulmatähed, julmad tähed, surmaõied elu puul. Kust sa tuled, kuhu lähed, irrutaja idatuul. Meie soisust, meie paesust, sõjaratsud sõidavad. Meie nõrkust, meie vaesust, iialgi ei võidanud. Meist on suurem, neist on suurem, selle mulla saatus siin. Laante laius, visad juured, puhkemise püha piin. Tähed, tühjus, jälle tähed, eluõied surma puul. Kust sa tuled, kuhu lähed, leevendaja lõunatuul. Alliksaare kohta tahaks veel ühelda ühe sõna ja see sõna on julgus. Alliksaar oli julge inimene, aga ta oli ka tõlkija. Ta tõlkis suurepäraselt Jesseninit ja kuigi tal oli ilmumiskeeld, sellest hoolimata kadunud August Sang, kes oli ise ka hea luuletaja ja väga hea tõlkija, suutis kuidagi augu pähe rääkida kirjastuses, et nad tõesti avaldasid Alliksaare tõlkes ja Jessenini luuletused ja sinna juurde ka kirjutasid, et see on Alliksaare tõlgitud. Ja ma loen ka tema
ühe tõlke näite, ühe Jessenini luuletuse Alliksaare tõlkes. Niisiis, see on siis Jessenini luuletus eesti keeles. Elu pettus on, mis kestab päevast päeva, sellest ongi tingitud ta võim, et ta oma raske karmi käega võlusõnu kirjutada võib. Ütlen alati, kui silmad sulen, oh, et ikka miski erutaks. Elu pettus on, kuid temast tulev rõõm teeb vahel vale ilusaks. Pöördu näoga vastu taevast iidset, küsi kuult, ta sinu saatust teab. Taltu surelik on palju liikset, mida tõdeda ei ole hea. Toome helbe tuisk on nagu sõba, kattes kõik, mis tunduks tülkana. Siis, kui reedavad su ebasõbrad, juhu armukesed hülgavad. Helitagu südant tõrnad kõned või kui nuga löögu kuri keel. Olen juba pikad aastad mõned valmis kõigeks, mis mind ootab eel. Külm on kõrge taeva heles ära, tähelõõmad rinnas lahtusid, keda armastasin, läksid ära, kõige lähematki lahkusid. Naeratades vaatan eha tulle, kuigi jälitab mind vaen ja laim. Tänulikuks maailm jään ma sulle kõige eest, mis sinu käest ma sain. Ja siin võib nüüd näha, et ta on tõesti olnud suurepärane tõlkija, sest see luuletus on niisugune, nagu see oleks võinud olla eesti keeles kirjutatud. Siin ei ole märgata, et see on tõlgitud. Ja Alliksaare juurest jõuan ühe teise luuletaja juurde, kellest viimasel ajal ei ole kuigi palju räägitud, aga kes oli Eesti sõjajärgse luule uuendaja ja ka Alliksaare kitsa sõprade ringi liige ja kes 80-ndate lõpus siis nõudis KGB arhiividest välja toimikud Alliksaare kohta ja jõudis selgusele vähemalt selles, et ta ise enda peale kirjutas pealekaebuse, et talle antaks poliitvangi staatus. Nii et Paul Eerik on ka Alliksaarega seotud ja mingis mõttes on Alliksaar ka tema õpetaja. Ja Paul Eerikust ma rääkisin juba talvel ükskord Tammsaare muuseumis ja no sellega, mida ma rääkisin, sain ma ka ise natuke rohkem selgust tema olemuses, vähemalt enda jaoks. Ja siis tekkisid mulle Paul Eerikuga seoses kohe kaks kujundit, nuga ja kirves. Ja mis pärast, seda ütlevad tema luuletused rohkem kui see, mida ma siin seletada suudan. Aga Paul Eerik on samuti vastuoluline luuletaja ja tal on üks luuletus, mille põhjal ma seda ütlesin, et kirves on üks märk sõna ja nuga samuti. Aga ma loen selle luuletuse näiteks, miks ma seda räägin. Alguses kirves, pärast nuga. Või tähendab vastupidi, alguses nuga ja pärast kirves. See on üks luuletus, mis minu meelest avab Paul Eeriku luuletaja olemuse. Olla maastik suurejooneline,
Voortel kuuseladvus kobrutamas käbid, maastik lumivalge, tuulejälje sooneline, olla maastik, üllas maastik, mida läbib jõgi, samas jää peal lastesummi kandes, karusellitavaid ülemeelikuina. Samas tammihangest roheliselt langedes, lausvee seelikutena, veelinikuina, olla maastik, millel vana villaveski pisitasa pöörab võlli, ise tasa vappub, igavesest ajast igavesti. Maastik nälgind varestele kisendada, maastik hundiöine, maastik päikseelne, maastik keerutada karusselli võlli, kanda tähetorni, kanda klaasjat võlvi, olla maastik suuremeelne. Pisilinna muuseumi seinal lamades kiirgav maastik, ümber tuhmund raamirandid, mündid kondid pleegivad vitriini lavades, haigutavad lontis ekskursandid, olla olles, teades, et ei leita eales sõna sulle nimeks, teades, et ei saagi seda leida eales, olla maastik, lumevalgust heita, olla maastik, hoida tuisujärgset rahu, kuni keegi, kellele ei mahu rindu tema süda, tuiskab üle toa, äigab lõuendisse noa. Ja siin on nüüd see täielik niisugune vastuolulisus, mis oli juba Alliksaarel, see sama merelihalen kallast kaldal merd. Siin on see, et keegi on ühtlasi nii maastik kui ka see nuga, mis maastikusse lüüakse. Ja see on väga väga seotud ka selle sama inimeseks olemisega, millest ma Alliksaare puhul rääkisin, see vastuolu, see igatsus rahu ja vaikuse järele ja igatsus seda purustada samas. Ja see on Paul Eerikule olnud hästi omane see igatsus ja selle see igatsus rahu ja helguse järele ja samas see tumedam pool, see soov seda purustada ja ahelatest ennast lahti rebida, raamidest lahti rebida. See on meis igaühes loomulikult. Ühes vähem, teises rohkem, aga kusagil sügavas sees on ikka see soov, et ennast oma raamidest lahti rebida. Ja Paul Eerik, nagu ma ütlesin, andis 60. aastate eesti keelele uue elu. See oli see aeg, kus kõik olid juba selles nõukogude Eestis lootuse kaotanud, paremad luuletajad olid kas tapetud või lahkunud, põgenenud välismaale ja kõik oli nii kitsas ja lootusetu, aga keelega on ju teatavasti see asi, et kui teatud ajavahemike järel ei tule luuletajaid inimesi, kes kõik need igi tuttavad ja vanad tunded uuesti sõnastavad oma põlvkonna keeles, kui neid inimesi ei ole, siis see keel hakkab hääbuma
kaob ära, see ei eruta enam kedagi. Aga Paul Eerik oli üks just nendest oma põlvkonna inimestest, kes andis eesti keelele uue jõu ja sellega kogu rahvale uue lootuse. Ja kui ta nüüd natuke tänamatult on kõrvale jäänud, see suur luuletaja, siis see ei tee midagi, sest tema luuletused on meil olemas ja need võivad igal ajal uuesti meelde tulla ja uusi luuletajaid innustada. Ja võib-olla praegusel ajal, praegusel luule vaenulikul ajal võib-olla ongi kõige rohkem vaja, et eesti keel saaks uue hingamise ja sellega annaks ta rahvale midagi, mis praegu võib-olla puudub. Luule on alati aus. Kui luule on suur, kui ta tõesti meile midagi ütleb, siis ta on aus ja kirglik. See ei saagi teisiti olla. Ja kui ühiskonnas on puudu aususest ja kirest ja pühendumisest, siis on ühiskond haige ja me peame nüüd ootama ja lootma, sest lootust ei saa kunagi kaotada, et see meie keel saab uuesti meile tähtsaks, aga tähtsaks saab ta saada ainult siis, kui mõni uue põlvkonna inimene selle tähtsaks teeb jälle. Ja võt see pikk seletus oligi selle jaoks, et ütelda, kui oluline oli kogu meie rahvale Paul Eeriku olemasolu sellel ajal. Ja siin ma nüüd loeksin temalt ka mõned luuletused. Üks tema noorepõlve luuletus, mis oli üks väga oluline, märgiline luuletus omas ajas, on Hamleti laulud esimene. Ja Paul Eerik kirjutas selle luuletuse vist, kui ta oli kas 20 või 21. Meri tõmbus endasse, on mõõn, luitel koltuv tormivahu sõõn, kuule, mis seal kaha piilides, pahaendeliselt hiilides. Lõike hein, oh sõber, lõike hein, ning me kõrval seisab pilvesein. Hirm on järsku, virastub en näe, laps, kes lõikeintes lõhub käe, armastaja paar, kes kartmata jookseb rannal jalad katmata ja soontes tuulevein. Lõikehein, oh sõber, lõikehein, jäta lakka halamast, ühtki pole rannal näha last, kumbki pole palja jalu meist. Miks ei lahku siiski valu meist? Lõikeheinad jäigalt kahavad, kõik, kes lapseks jääda tahavad, lootuses, et pilv, see suur ja must, eal ei riiva nende armastust. Kõik need viivuks minus kohtusid, viivuks nägin nende ohtusid, viivuks taevaga läks segi maa,
viivuks mõistsin, enam ma ei saa seista kõhk veel vaiki, seal, kus peaks halva lihtsalt kisendama heaks. Lõike hein, oh sõber, lõike hein, ning me kõrval seisab pilvesein. Luitel koltuv tormivahu sõõn, meri tõmbus endasse, on mõõn. Päikese loojaks sai tõrvaks, vaikseks sai tuulenuuks, linn sai kuulavaks kõrvaks, taevas sai rääkivaks suuks. Ta rääkis helkivaid pilvi ja puhkevad tähepuud. Tuulaga salaja pilliv rääkis midagi muud. Ta rääkis tasa, et seda, kellel on varuks nut, ei tulegi haletseda, mis päästab üks kaassoiglik jutt. Ja siiski, et seda, kes lamab, jalaga lüüa ei või ja möödudes nõnda sama käega lüüa ei või. Ja ikka, kes peatub ja paitab, see ärgu lootkugi eal, et teist ta sellega aitab, oh ei, ei ilma peal. Mis peab ja mida ei tohi, ei tea see rääkija tuul. Ta jutt on kõikuv kohin, ta õtsub tähepuul. Ta õtsub vaevu ja vargsi, kuid helgit muudab ka see. Ja rappuvad taeva vankrid ja põrub taevane tee. Tähepuu juureligi saab hommiku jahe saag. Õhuks saab kindel lagi, mis sellest kõigest küll saab. Jah, ma nägin lumevalgust ükskord, kui ma polnud laps. Ning ei kirjand seda valgust ükski langev varjuhaps. Ilma pervest, ilma perve, läbi päeva, läbi öö, hirmuäratavalt terve, läbi päeva, läbi öö. Jah, ei kirjand lumevalgust ükski langev varjuhaps. Ning ma nägin seda valgust, sellest saati olen laps. Silm, mis lumevalgust vahtind, see saab lume pimedaks. Mees, kes lumevalgust vahtind, see saab lapseks imejaks. Jah, mu sõnadest saab lalin rääkida kui proovindast. Ning kõik rajad, mis ka valin, kaugemale toovad tast. Kinni hoidmas. Enne õuna kinni hoidmas puust, õhu akrobaati teise suust, külmakartjat jahtuvastki leest, hapuarga lahtuvastki meest. Enne seda naist ja seda meest, nelja käega kinni hoidmas kuust, aga kuu on auke täis kui juust. Varju, peitu, pakku, mille eest. Jälle algan mõtlemata muust, enne õuna kinni hoidmas puust. Hobune ei taha valla reest, metsnik metsast, pargivaht alleest. Üks saab sooja viinast, teine teest, mõni lapsest, mõni koerast truust. Aga koer on pulstunud kirputuust, varju, peitu, pakku, mille eest. Pintslist, kantslist, püssist, käsipuust, tuulest, taevast, kurgede klukluust,
alpinistid köiest, helmet keest, pime keepist kepi kaudu teest, kes saab Marksist tuge kesku eest, näe, kuis rõõmu tundes randevuust, hoiab liha kinni valgest luust, varju, peitu, pakku, mille eest. Ei ma enam saagi mõelda muust, enne õuna kinni hoidmas puust, ujujat, kes haarab kinni veest, põgenedes uppumise eest. Ja siis üks paar rida ühest luuletusest, kus nüüd tuleb mängu kirves, millest ma alguses rääkisin. Ja need read on, need on kolm rida, need on ühest pikemast luuletusest, kuid minu meelest hästi olulised Paul Eerikust rääkides. Ja need read on järgmised. Ikka keelt pidi külmas rauas kinni, ema keelt pidi kirves. Ja kes ei tea, sellele võib seletuseks öelda, et kui pakas ilmaga panna keel vastu külma metalli, just kirvest, see oli vanasti niisugune koolipoiste nali, et nad ütlesid, et katsu keelega kirvest nendele, kes ei teadud, siis keel jääb kirve külge kinni ja see on hästi valus. Ja kui Paul Eerik ütleb, et keelt pidi külmas rauas kinni, ema keelt pidi kirves, siis tunnistab ta sellega, et kui siduv on see meie väike keel ja kui valus see võib mõnikord olla selle keele kaudu, olla kinni selle rahva väiksuses, saatuses, kõiges selles. Ja see on täpselt see sama, mida Aliksaar ütles ühes luuletuses, et hinge kaudu kannad raudu, sest olla väikses keeles suur luuletaja on täpselt see sama, mis olla keelt pidi kirves kinni ja sellepärast ma siis ütlesingi, et Paul Eeriku need kaks määravat kujundit, tema olemuse võtmed on kirves ja nuga. Ja Paul Eerik oli ka, on ka tõlkija, ta praegu just tõlgib Paavo Haaviku luuletusi eesti keelde ja varsti need ilmuvad, aga ta on neid ka juba varem tõlkinud. Ja loeksin siin hea meelega paar tõlget, Paul Eeriku tõlget Soome luuletajast Paavo Haavikust, kes oli Soomes ka väga tuntud rahvusvaheliselt kuulus luuletaja. Ja igati selle staatuse ära teeninud. Kuhu me lõpeme otse kui väsinud loomad halastuse orgudesse, ilma jumalata, ilma jumalaita, kust me tuleme mere rõõmust, otse kui meri algusest tuli, olemata meri, kellegi kutsumata, mere rõõmust, mere rõõmust. Raamatud jäävad, kui rändan ma lind maailmast, raamatud rännul tülikad, on aadressita kirjad, tuul rebib ja kui raamat on loetud, siis ta lehed on lehed. Millest hääl meist tuleb? Mis on silmis, kõne voolab voolavas maailmas, kõne voolab voolavas maailmas ja sul tuleb teada ise peaaegu kõik,
Ja lõpetuseks siis üks pikem tõlge Paavo Aavikust. Kui aga kordaminek muudab meid tummaks, kuidas võime püsida vaikimata, kuidas võime püsida vaikimata, kui tõeks saab, et luule ei ole midagi. Seega ma ülistan mööduvat sugupõlve, kirjutasime valmis oma luule ja vaikime, kuulake, on trummide aeg, aeg trummide on. Trummipõrin on hääl ainult siis, kui on kumet tummus enne trumme, pelk pimedus, mis ei kanna häält. Kaks, ei, seitse korda on siit must rügement kogutud mustade lippude alla. See pole sama, siit ta koguti, aga see sünnib nüüd ja vaid seekordne trummide hääl on see. On aeg enne surma ja enne kui puud õide lähevad, on trummide aeg. Nii ka see kuldne aastakümme on alanud ja läheb looja. Vähene sõprus saab otsa, kuld vahetub rauaks. Raske on märg taevas, maa on kerge siin. Maa on kerge, kerge on maa. Märg selle poisi peal. Paljas juuski on kuuse metsaga ühte väärt. Hääl kostab maast nagu juure hääl, mida tõstetakse maast. Luule, oh luule, on ainus mu sünnimaa, temast ma kõnelen. Tema mu armastatu, kes laulusse puhkeb. Kuid igatsen ka ise ennast ja sinna, kus olen, seal on tühi maa, see on hing lillede keskel. Oh, ma igatsen muutumised jätta ja seista seal, kus olen. Hing on tühi maa, nii viljeldud, et ei kasva. Meid on 12 meest, kellest üks on vaid pool meest. Ja üks meist on vaid käed oma püssi ümber. Me poole kujused hakkame marssima ja marsime ämarasse. Nüüd, kui meie puuduvad varjud ei üüa maast, nähke meid seismas päevalillede keskel, hämara keskel, lillede keskel mustade murdunute, nähke meid 12 tühja kohta, seal, kus me seisame lillede keskel. Aitäh!